Kanglon kaina Manipuri ngamkhai landuna India da jangsilakiba Myanmar macha kuntaru maramdamda halankre haina Chief Minister and Birena Fongokre Amasung WY tablet amadi brown sugar puduna chatlamba miyoi ane security force na fabangamkre Kurumjari ISCOM News Engwiriba Kwaipunnamak Paisilki Janambam Nadaramnok Cheri Housing Pau Sandok Pizari Kanglon Kaina Manipur Gingamkai Landuna India the Jangsilakiba Myanmar Macha Kuntaruk Maramdam the Halen Krehaina Chief Minister Nongthoma Birena Fongdokre Wafamasi Mahakna Mahaki X handle accounta Ngarang Tagalakibane Mahaki Warolda Lana Maram Oiraga Lebak Asida Jangsilakiba Mioy Singbu Mioy Bagi Minung Sigaloina Yang Bigani Amadi Mateng Pangbiduna Maramdam da Halan Kigani Adubu Kanglon Kaina Manipur Jangsilakpa Mitop Miancha Singbu Makatana Leithana Bagi Ayabadi Piroi Haina Chief Minister and Biren Singna Fongdork Bagaloina Laingak na Mitop Miancha Singi Mayok the Lepli Hainasu Makatana Fongdorakli WY tablet amadi brown sugar pudana chatlamba miyoi ane security force na fabangam kre Churachandpur district ki Churachandpur police station ki manung chanalaiba mata village tegi khugatamna thawalakkiba 4-wheeler amada mayai ka bachanjak singasi pudana chalambane security force na farab miyoi ane adudi P Thangkhanlam chahi nifumanga amadi Manglian Kup sahi kontrani thoine makoi ani dagi soft case humpuda brown sugar gram chadret Humputara Taruk Amadi, Gram Humpulumba, WY tablet Chamangaga, Kuntrataret Fagatpa, Ngambagaloinana, Makong Mari Panba Gari Amasu Fagatki. Oja Singi Maru Aina Talent Utuk Janabaki Pandam the Pangthokadaba, DM College of Teacher Education, DMCTE Infalge, Yankainitu Suba Annual College Week Kumjalisingani Kunmari Kunmangagi Thoram, Ngasidagi Colleges ki Principal Dr. R.K. Lokendra Singh na athoiba mitung oiduna haudokre Colleges ki Trainees Union ascenduna nimit taruk ni chupna jathagadaba College Week haudokpagi tharamda Trainees singi tongan house mari khaidoktuna Mars Pass competition pangthoki Ngasigi tharamaduda College asigi faculty member Dr. Konika Kuraizam Dr. Anita Kangabam amadi KH Dinesh Kumar Singh na matang sitna Tauramapu amadi akanaba mitung lensing oina sarukyaki Tauramga mari lainana wangangloi singna haikibada Ojagi sinfamda training toba lakliba trainee singna tongan ba co-curricular activities singda yumfam oiraga pangthokliba wikasida sarukyaduna Classroom the mahiroi singularity ki parakhak takpi tambibagi wangmada co-curricular activities sing the su ahenwamidyang tamduna mapung fabami amamam oina buhanabada achoba thaudang launaba amadi maikay khuding makta lamjing lamtak pangamnabagi pandamda mapung fana train tawbagi tangai fadaba leibadagi college week ki tharamasi sinbani haiki Pangthokadoriba wikasigi vansing asida ashumna tawrabadi lamdamasi thaksi khasi leiba khunai amasoidana oiba ngamlagani loinana tongan ba community gi training singi marakta amaga sakhang maikhang nahanba nungsi chanaba purakpa loinana marup mapang oibagi achetpa mari sagatpa ngamlagani haiki college week asida literary meet cultural meet amadi sports meet na mapung oiba thoram singoina oza singi talent uthoknabagi pandamda pangthokpa thoramne Asiguma Thoram Asida Oja Singh Amadi Training Singh Namatam Jana Sarugyadana Mai Pakpa Thoram Singh Ohensi Haina College Sigi Principal Dr. R.K. Lokendra Napil Taurakli Thoram Gi Sarugamu Oina Souvenir Amasufongki Ngasi Hauba Namitki Literary Section Gi Oina Item Tarukta House Marina Changdam Nari Makatana Tang Tere Amri Nepal Cultural Meet Tang Mapalamati Tarada Sports Meet Ki Thoram Singh Amadi Tang Tara Mathoida Mana Yenthokpagi Thoram Pangthokani Haire Manipur gi irang asina maram oiraduna Suknu Kendra gi manungda leriba relief camp singda Jangjafam loduna leriba internally displaced persons singda Ningtham Thada Darkar Oiba blanket sing yenthokpagi thoram ama pangthokre
Seva Bharati Manipur amadi Pangal Tabi Sakhaga Khutsamnaduna Blanket Singadungasi Khutsinakibane Seva Bharati Manipur gi Kakching Khanda Samparak Pramukh Dr. Laistram Dayanandana Fongdurakpada Seva Bharati Manipur na state asida natana Manipur gi wangmadasu matam gi oina natural calamity tholakpa matamdasu awa ana taraba singda mateng pangduna lakli hairaduna thokliba irang asidasu Seva Bharati na angamba mateng pangbagi makha satharakpa oina ngasisu relief camp singda chatuna ningthamgi ayingba asidagi kharada oirabasu ngakthoknanaba blanket sing asi mateng pangbani haiki Tauramadu Kakching amadi Thawbal Leiba Seva Bharati Manipur ki maru eba thawpuba kaya su saruk yaki India gi miyam gi lengak chenakhiba Republic Day Thauramgi wahanthok leitre Aikhoi Indian amani haibagi chawthok jafam amadi haraunungai maram leitre India lengak singna lamdam sigi yelhomi singi mamal khangbi traba yelhomi singwi kai khumna daraba Yelhomi Singi Hak Matliba Makai, India gi Republic Day amadi Independent Day gi Thauram Khudingmak, Miyamna Saruk Yaroi Thingani, Boycott Togani Haina, Khamaika United Clubs Organization, Khamuko President, Mayengbam Zugendro na Khudik Pituna Thador Pachirul Amada Paujilakli. Lilong RWA NH 102 Lilong Kunona Association Asigi Kumjalisingani Kunmanga Calendar ama Fongduna Jahi Asigi Manungda Lekayasina Togadaba Program Sing Yaba Calendar Fongduna Miyam de Kutsina Kray Calendar Asi Pongbada Chandal gi SDC Saikas Lamkan RWA gi President Rasit Makakcha Madi Association Asigi Executive Member Sing Nasarukyaki Taramasida Ojik Leriba Manipur gi Fiba Masida Lo Leitaba Leibak Amagum Miyoi Kujok Karana Tauning bada Tauriba Sibusu Association as in a pen de Bafongdrakli Mapi Mapa Leitaba Horak from Kangtaba Puwaribu Miyamda Lan Uhan Bafurub Amana Magi lining da Miging Changba Manba Tawung Kayasibu Lenga Kim Mapu Eriba Chief Minister Anne Biren Singna Atuba the Miding Changbiduna Toghaning the Bataudok Sing Toglaktana Bohanabada Miding Changbi Haina Resident Welfare Association RWA Lilong NH 102 gi President Rasit Makakchana Kodiak Piduna Thador Pachirol Amana Fongdrakli Tripura ki Nongchup Thangba District ta bus ama maina chakpade ki miyoi tara mathoi asoka pandang kre thodogase ngarang Tripura ki maming leba tourist spot mo ediba bus gram dege picnic loiraba matung halakpa ki lambi da thokibane bus asina Jagatpur Chau Muhani area yorakpada pokhairaktuna maina chaklakibane Police ki matungina picnic chatliba khongbu adu bus ahum da lakhibagi manungda bus ama maina chaklakibane Police report ki matungina bus aduna Champak Nagar halakpagi lambida bus adugi generator pokhairaktuna maina chaklakibane Additional SP gi matungina mai chakpagi maikhuna maramoiraga mayoitara mathoi sokhi aduga amana maina chakpadagi asoka pannangki haire Asokapan nanglaba miyoy singadu athuba matamda rescue tawduna manak nakpadaleba hospital da puduna layingki laying sathaba matungda soklaba singi fibam mipainingai oidre haire Laibak asigi awang amadi nongpuk tangba mafam singda ngasiga thana numit marini chupna ingbagi chang hengalakli Temperature antarabasu mafam kaya dalaichil thabana maram oiraga lambi chathok sasinda khudong chadaba mayoknari masina maram oiraga train amadi flight kaya cancel tawkre ngarang fawbada Kashmir amadi Jammu gi mafam kaya da mayai oiraptagi horaga akan mamawongda untaki National Highway singtingki National Highway yariba makai phawdana chathok sasin tawnaba mari lenaba authority na miyamda khanghanki Ladakh ta su nong mangbagaloinana Mafam kayada akan mamawangda untabadagi Srinagar dagi Kargil tabalambi amadi Kargil dagi Jaskar takiba lambi singtingki Nakalamaromda India ki kono New Delhi da ngasi ayuk akhak araw yawna nongchubadagi Traffic amadi rail operation singda akaiba piki Masigi mathagda laibaka sigi awang amadi nongpok thangba state singda Kahena ingba amadi lechil thaba amadi untaba na maramoiraga lambi chathok chasinda khudong chadaba mayoknari Loisilakpada maroiba paw amukahana thamjari
Kanglon kaina Manipur gi ngamkhai landana India da changsilakhiba Myanmar macha kuntaruk maramdam da halhankre haina Chief Minister N Birena phongdokre. Amasung WY tablet amadi brown sugar puduna chatlamba mioi ani security force na fabangamkre. Pungjasi fawagena PJ ba ISCOM gi news matanga sida lojere makhataba pawgidamak ISCOM news pum ideng tadan lebiyo.